Оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан тыаҕа тахсан оонньоон-көрүлээн кэлэрбитин ордук астынар этибит. Биир сааскы өрөбүл күн тыаҕа тахсыаххайыҥ диэн буолла. Тыа быыһыгар биир үүтээннээх кыра алаас баар. Ол сиргэ тэринэн бэһиэ буолан бардыбыт. Сирбитигэр тиийэн оһохпутун аһатан, сиэри-туому тутуһан үүтээммитигэр аһаатыбыт. Ол кэнниттэн таһырдьа тахсан оонньуу-көрүлүү сырыттыбыт. Үүтээммит таһыгар биир модьу хатыҥ үүнэн турар. Ону Вася диэн уолбут үүтээнтэн сүгэ булан ылан уутун иһэбит диэн хатыҥы алдьатан киирэн барда. Бэйэ-бэйэтинэн киһиргэс соҕус киһи. Буойа сатаатыбыт да киһибит истибэт. Чэ, оннук ааста, Алаас ортотугар урукку кэһиллибит от баар, онно икки уолан окко ыттан оонньуу сырыттыбыт. Үүтээҥҥэ Васялаах үс буолан аһыы хааллылар. Онтон иһиттэхпитинэ ким эрэ ыҥырар хаһыыта иһиллэр. Өйдөөн истибиппит, үүтээнтэн биир кыыспыт биһигини ыҥыра турар эбит. Ыксаабыт аҕай Сүүрэн тиийбиппит, Вася үүтээҥҥэ наараҕа сытан эрэ тыын былдьаһа сытар. Эбиитин тыҥыраҕынан ол мас наараны тырыппайдыыр. Киһибитин таһырдьа ойтон таһаардыбыт. Арай киһибит тугу эрэ саҥара сатыыр. Өйдөөн истибитим, муннукка эмээхсин турар диир эбит. Ону истээт, олох буут быстарынан киһибитин икки өттүттэн өйөөн куотарга бардыбыт. Аттынааҥы алааска тыа быыһынан барар суолунан сүүрэр-сүүрбэт икки ардынан баран иһэн бэрчээккэбин түһэрэн кэбистим. Онтукабын ханна түстэҕэй диэн эргиллэн көрбүтүм, суолу хара бэкир туора сүүрэн ааста. Дьэ, ону көрөөт, сүрэҕим айахпынан тахса сыыста. Аттынааҕы алааска тиийэн киһибитин уоскута сатаатыбыт да, сатаан уоскуйбата. Сол тухары тыынын былдьаһа сытар. Чэ кэбис, төттөрү баран малбытын хомуйа таарыйа бырастыы көрдөһүөххэ дэстибит. Биир уолу илдьэ иккиэ буолан бардыбыт. Малбытын хомунан, хатыҥмытын эмтээн, бырастыы көрдөһөн баран тиийбиппит, хата киһибит бэттэх кэлэн туох буолбутун кэпсии олорор эбит. Ол кэннэ ити сиргэ сылдьыбат буолбуппут.